Good news, good news, good news to all my customers yes, I present to you di new update at Deg studio. Yes, this is our throw share for photoshoots. Yes, call di number on the stream and, and have your nice photoshoot. Come and celebrate yourself for your birthday your marriage anniversary family pishure uh, your any any event if you want to have nice photo shoot come and have nice photo shoot with this drone share yes come and sit down as a king come and sit down as a queen yes we are into makeup we are into gele we are into bridal hair yes bright, hair, you can have it even on your birthday for your photo shoot yes contact me contact me we we we, we give good service to our customers yes don miss out dis opportunity you have to celebrate yoursef wen you are still alive don wait for pipo to celebrate you don tink about di money you are di one da labour for your money enjoy your money my sista my broda yes you can bring your children as well to have nice photo we have nice camera nice studio yes contact me for more information thank you enjoy come as sit down as a king come as sit down as a queen. Bye. Bye.